Song of the Rain. I am dotted silver threads, dropped from heaven by the gods. Nature then takes me to adorn her fields and valleys. I am beautiful pearls, plucked from the crown of Istha by the daughter of dawn, to embellish the gardens. When I cry, the hills laugh. When I humble myself, the flowers rejoice. When I bow, all things are elated. The field and the cloud are lovers, and between them I am a messenger of mercy. I quench the thirst of one, and I cure the ailment of the other. The voice of thunder declares my arrival. The rainbow announces my departure. I am like earthly life, which begins at the feet of the mad elements and ends under the upraised wings of death. I emerge from the heart of the sea, soar with the breeze. When I see a field in need, I descend and embrace the flowers and the trees in a million little ways. I touch gently at the windows with my soft fingers, and my announcement is a welcome song. All can hear, but only the sensitive can understand. The heat in the air gives birth to me, but in turn I kill it, as woman overcomes man with the strength she takes from him. I am the sigh of the sea, the laughter of the field, the tears of heaven. So with love, sighs from the deep sea of affection, laughter from the colourful field of the spirit, tears from the endless heaven of memories. Reading their wishes. Here I am going to recite one of my personal favorite poems, Ozymandias, written by the great English romantic poet Percy Bysshe Shelley, which is an exploration of the destiny of history and the ravages of time. Here goes the poem. I met a traveller from an antique land who said, "Two vast and trunkless legs of stone stand in the desert. Near them, on the sand, half sunk a shattered visage lies, whose frown and wrinkled lip and sneer of cool command tell that it's sculptured well, those passions red which yet survive, stamped on those lifeless things, the hand that mocked them and the heart that fed, and on the pedestal those words appear: My name is Ozymandias, King of Kings. Look on my works, ye mighty, and aspire. Nothing beside remains round the decay of that colossal wreck. Boundless and bare, the love and level sands stretch far away." Thank you. Hello, warm greetings on Reading Day. As part of our Reading Day celebrations, let me present a poem before you. Good Words by Edgar Guest. Edgar Albert Guest was a British born American poet who was known as the People's Poet. His poems often carried an inspirational and optimistic view of everyday life. His poem, Good Books, states how books can be our true or best friend throughout our life's journey. Let me recite the poem. Good books are friendly things to own. If you are busy, they will wait. They will not call you on the phone or wake you if the hour is late. They stand together row by row upon the low shelf or the high. But if you are lonesome, this you know: you have a friend or two nearby. The fellowship of books is real. They are never noisy when you are still. They won't disturb you at your meal. They will comfort you when you are ill. The lonesome hours they will always share. When slighted, they will not complain. And though for them you have ceased to care, your constant friends they will still remain. Good books your faults will never see, or tell about them round the town. If you would have their company, you merely have to take them down. They will help you pass the time away. They will counsel give if that you need. He has true friends for night and day, who has a few good books to read. I hope you liked it. Thank you.
ബാലചന്ദ്രൻ ചുള്ളിക്കാടിൻ്റെ സന്ദർശനം. അധിക നേരമായി സന്ദർശകർക്കുള്ള മുറിയിൽ മൗനം കുടിച്ചിരിക്കുന്നു നാം. ജനലിനപ്പുറം ജീവിതം പോലെ ഈ പകൽ വെളിച്ചം പൊലിഞ്ഞു പോകുന്നതും, ചിറകു പൂട്ടുവാൻ കൂട്ടിലേക്കോർമ്മതൻ കിളികളൊക്കെ പറന്നു പോകുന്നതും, ഒരു നിമിഷം മറന്നു പരസ്പരം മിഴികളിൽ നമ്മൾ നഷ്ടപ്പെടുന്നുവോ? മുറുകിയോ നെഞ്ചിടിപ്പിൻ്റെ താളവും നിറയെ സംഗീതമുള്ള നിശ്വാസവും. പറയുവാനുണ്ട് പൊൻചെമ്പകം പൂത്ത കരളു പണ്ടേ കരിഞ്ഞുപോയെങ്കിലും, കറ പിടിച്ചൊരൻ ചുണ്ടിൽ തുളുമ്പുവാൻ കവിത പോലും വരണ്ടുപോയെങ്കിലും, ചിറക് നീർത്തുവാനാവാതെ തൊണ്ടയിൽ പിടയുകയാണ് ഒരേകാന്ത രോദനം. സ്മരണതൻ ദൂരസാഗരം തേടി എൻ ഹൃദയരേഖകൾ നീളുന്നു പിന്നെയും. കനകമൈലാഞ്ചി നീരിൽ തുടുത്ത നിൻ വിരൽ തൊടുമ്പോൾ കിനാവു ചുരന്നതും, നെടിയ കണ്ണിലെ കൃഷ്ണകാന്തങ്ങൾ തൻ കിരണമേറ്റൻ്റെ ചില്ലകൾ പൂത്തതും, മറവിയിൽ മാഞ്ഞുപോയ നിൻ കുങ്കുമത്തരി പുരണ്ട ചിദംബര സന്ധ്യകൾ. മരണവേഗത്തിലോടുന്നു വണ്ടികൾ, നഗരവീഥികൾ നിത്യപ്രയാണങ്ങൾ, മതിരയിൽ മനം മുങ്ങിമരിക്കുന്ന നരകരാത്രികൾ സത്രച്ചുമരുകൾ. ചില നിമിഷത്തിൽ ഏകാകിയാം പ്രാണൻ അലയുമാർത്തനായി ഭൂതായനങ്ങളിൽ. ഇരുളിലപ്പോൾ ഉദിക്കുന്നു നിൻമുഖം കരുണമാം ജനനാന്തര സാന്ത്വനം. നിറമിഴിനീരിൽ മുങ്ങും തുളസിതൻ കതിരുപോലുടൻ ശുദ്ധനാകുന്നു ഞാൻ. അരുതു ചൊല്ലുവാൻ നന്ദി, കരച്ചിലിൻ അഴിമുഖം നമ്മൾ കാണാതിരിക്കുക. സമയമാകുന്നു പോകുവാൻ രാത്രിതൻ നിഴലുകൾ നമ്മൾ പണ്ടേ പിരിഞ്ഞവർ. I'll be reciting Khalil Gibran's poem on children. Your children are not your children. They are the sons and daughters of life's longing for itself. They come through you, but not from you. And though they are with you, yet they belong not to you. You may give them your love, but not your thoughts, for they have their own thoughts. You may house their bodies, but not their souls, for their souls dwell in the house of tomorrow, which you cannot visit, not even in your dreams. You may strive to be like them, but seek not to make them like you, for life goes not backward, nor tarries with yesterday. You are the bows from which your children, as living arrows, are sent forth. The archer sees the mark upon the path of the infinite, and he bends you with his might, that his arrows may go swift and far. Let your bending in the archer's hand be for gladness, for even as he loves the arrow that flies, so he loves also the bow that is stable. Thank you. Sonnet 130 by William Shakespeare. My mistress, I saw nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, white than her breast are done. If hairs be hairs, black wires grow on her head. I have seen roses damasked red and white, but no such roses see I in her cheeks. And in some perfumes is more delight than in the breath that from my mistress shrieks. I love to hear her speak, yet well I know that music has far more pleasing sound. I grant I never saw a goddess go. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet, by heaven, I think my love as rare as any she believed with false compare. Thank you. Clenched Soul by Pablo Neruda. We have lost you in this twilight. No one saw us this evening hand in hand, while the blue night dropped on the world. I have seen from my window the fiesta of sunset in the distant mountain tops. Sometimes a piece of sun burned like a coin in my hand. I remember you with my soul clenched in that sadness of mine that you knew. Where were you then? Who else was there? Saying what? Why will the whole of love come on me suddenly when I am sad and feel you are far away?
The book fell that always closed at twilight, and my blue sweater rolled like a hurt dog at my feet. Always, always you recede through the evenings to the twilight erasing statues. Thank you. Hello everyone. So today in this wonderful occasion, I'm going to recite the poem Longing written by Matthew Arnold. Come to me in my dreams, and then by day I shall be well again. For so the night will more than pay the hopeless longing of the day. Come as thou comest as 1,000 times, a messenger from a radiant climes, and smile on thy new world, and be kindest to others as to me. Or as thou now comest in sooth, come now and let me dream it truth, and part my hair and kiss my brow, and say, my love, why sufferest thou? Come to me in my dreams, and then by day I shall be well again. For so the night will more than pay the hopeless longing of the day. Thank you. Where the Mind is Without Fear by Rabindranath Tagore. Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of truth, where tireless striving stretches its arms towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit, where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action, into that heaven of freedom, my Father, let my country awake. Thank you. മിണ്ടിത്തുടങ്ങാൻ ശ്രമിക്കുന്ന പിഞ്ചിളം ചുണ്ടിന്മേലം മിഞ്ഞപ്പാലോടൊപ്പം അമ്മ എന്നുള്ള രണ്ടക്ഷരമല്ലയോ സമ്മേളിച്ചിടുന്നതൊന്നാമതായി. മറ്റുള്ള ഭാഷകൾ കേവലം ധാത്രിമാർ, മർത്യനു പെറ്റമ്മ തൻ ഭാഷ താൻ. മാതാവിൻ വാത്സല്യദുഗ്ധം നുകർന്നാലേ പൈതങ്ങൾ പൂർണ്ണ വളർച്ച നേടൂ. അമ്മ താൻ തന്നെ പകർന്നു തരുമ്പോഴേ നമ്മൾക്കമൃതുമമൃതായി തോന്നൂ. ഏതൊരു വേദവും ഏതൊരു ശാസ്ത്രവും ഏതൊരു കാവ്യവും ഏതൊരാൾക്കും ഹൃത്തിൽ പതിയേണമെങ്കിൽ സ്വഭാഷതൻ വക്ത്രത്തിൽ നിന്നു താൻ കേൾക്ക വേണം. Hello, my name is Aishwarya Jolly. I'm currently doing my post-graduation. Today, 19th June, National Reading Day. In this day, I just like to recite a poem, My First Memory, which was written by Nicky Giovanni. In this poem, he narrates about his first memory of visiting a library for reading books. I dedicate this poem for all those who love libraries, books, and reading. Let me recite the poem. My First Memory by Nicky Giovanni. This is my first memory. A big room with heavy wooden tables that sat on a creaky wood floor. A line of green shades, blankers lights. Down the center, heavy oak chairs that was too low, or maybe I was simply too short for me to sit in and read. So, my first book was always big.
In the foyer up 4 steps, a semicircle desk preceded. To the left side, the card catalogue. On the right, newspapers draped over what looked like a quilt rack. Magazines face out from the wall. The welcoming smile of my librarian, the anticipation in my heart. All those books, another world, just waiting at my fingertips. Thank you. സുഗതകുമാരിയുടെ പെൺകുഞ്ഞ് 90 എന്ന കവിത. ഇരുട്ടിൽ തിരുമുറ്റത്തു കൊണ്ടുവയ്ക്കുകയാണു ഞാൻ, പിഴച്ചു പെറ്റൊരീ കൊച്ചു പൈതലെ കാത്തുകൊള്ളുക. ഇരുട്ടിൽ തിരുമുറ്റത്തു കൊണ്ടുവയ്ക്കുകയാണു ഞാൻ, പിഴച്ചു പെറ്റൊരീ കൊച്ചു പൈതലെ കാത്തുകൊള്ളുക. പെണ്ണാണി കൊന്നൊഴിച്ചിടാൻ കഴിഞ്ഞില്ല, പൊറുക്കുക. നിന്മടിത്തട്ടിൽ ജീവിക്കാൻ ഇവൾക്കും ഇടമേകുക. അമ്മ തൻ കണ്ണുനീർ പെയ്ത്തിൽ കുളിപ്പിച്ചിട്ടു പാൽ കൊടുത്ത്, അമ്മ തന്നുമ്മയാകും ശ്രീതിലകം ചാർത്തി നെറ്റിമേൽ. ഇവളെ പാവമീ കുഞ്ഞു സീതയെ ജഗദംബ നിന്നുഴവിൻ ചാലിലായി മെല്ലെ കിടത്തുന്നേ അനാഥയായി. നാളെ സൂര്യനുദിക്കുമ്പോൾ ഇവൾക്കും പകലെത്തുമോ? രാവിലേതോ കൂർത്ത പൽകൾക്കിടയ്ക്കിവളൊടുങ്ങുമോ? നാളെ എന്താണ് ഹാ നാളെ? ഇവൾ പെണ്ണ് പിറന്നൊരീ നാളിലെ വെടിയപ്പെട്ടോരിവൾക്കെമ്മട്ടിൽ ജീവിതം. നാളെ എന്താണ് ഹാ നാളെ? ഇവൾ പെണ്ണ് പിറന്നൊരീ നാളിലെ വെടിയപ്പെട്ടോരിവൾക്കെമ്മട്ടിൽ ജീവിതം. നമസ്കാരം. ഇന്ന് വായനാ ദിനത്തിൽ TK അലിയുടെ സ്നേഹപൂർവം അമ്മയ്ക്ക് എന്ന കവിതയാണ് ഞാൻ ചൊല്ലാൻ പോകുന്നത്. അകലെക്കിനാവിന്റെ ഉമ്മരത്തെന്നമ്മ അരികെ വായെന്നോതി മാടി വിളിക്കവേ. അകലെക്കിനാവിന്റെ ഉമ്മരത്തെന്നമ്മ അരികെ വായെന്നോതി മാടി വിളിക്കവേ. അതു കെട്ടൊരടിയും ചലിക്കുവാൻ കഴിയാതെ അതിരുകൾക്കിപ്പുറം ഞാനും തളർന്നുപോയി. തിരികെട്ടു പോയ വിളക്കിന്റെ മുന്നിൽ ഞാൻ തിരയുന്നു ജീവിത സൗഖ്യങ്ങളിക്കരേ. തിരയുന്നു ജീവിത സൗഖ്യങ്ങളിക്കരേ. ഉരുകുന്നു മരുവിന്റെ നെഞ്ചിലെ അഗ്നിയിൽ ഉള്ളിലെ കനവും എന്നായുരാരോഗ്യവും. ഒരു നാളിൽ ഒരു വേള ഞാനും എന്നമ്മയും ഒരുമിച്ചു നിൽക്കുന്ന ചിത്രമുണ്ടുള്ളിലായി. ഒരു നാളിൽ ഒരു വേള ഞാനും എന്നമ്മയും ഒരുമിച്ചു നിൽക്കുന്ന ചിത്രമുണ്ടുള്ളിലായി. അതിൽ നിന്നിറങ്ങി വന്നെന്നമ്മ പൊന്നമ്മ അലിവാർന്ന മൊഴികളാൽ കെട്ടിപ്പിടിക്കവേ. അലിവാർന്ന മൊഴികളാൽ കെട്ടിപ്പിടിക്കവേ. അറിയാതെ തേങ്ങിക്കരഞ്ഞുപോയി മരുവിതിൽ അലയുന്ന കാറ്റിനോടക്കഥ പറയവേ. അറിയാതെ തേങ്ങിക്കരഞ്ഞുപോയി മരുവിതിൽ അലയുന്ന കാറ്റിനോടക്കഥ പറയവേ. ഒരു ദിനം സകല സൗഭാഗ്യങ്ങളും പേറി ഒറ്റ മകൻ വരുമെന്ന് നിലച്ചമ്മ. കാത്തു കാത്തൊടുവിൽ മരിച്ചുപോയൊരു നോക്കു കാണുവാൻ കഴിയാത്ത നോവും മുറിവുമായി. കാത്തു കാത്തൊടുവിൽ മരിച്ചുപോയൊരു നോക്കു കാണുവാൻ കഴിയാത്ത നോവും മുറിവുമായി.
അകലെക്കിനാവിൻ്റെ ഉമ്മരത്തെങ്ങമ്മ അരികെ വായെന്നൂതി മാടി വിളിക്കവേ അതു കേട്ടൊരടിയും ചലിക്കുവാൻ കഴിയാതെ അതിരുകൾക്കിപ്പുറം ഞാനും തളർന്നുപോയി അതിരുകൾക്കിപ്പുറം ഞാനും തളർന്നുപോയി. നന്ദി. അശ്വമേധം വയലാർ രാമവർമ്മ. ആരൊരാളിൻ കുതിരയെ കെട്ടുവാൻ ആരൊരാളതിൻ മാർഗം മുടക്കുവാൻ ആരൊരാളിൻ കുതിരയെ കെട്ടുവാൻ ആരൊരാളതിൻ മാർഗം മുടക്കുവാൻ ദിഗ്വിജയത്തിനൻ സർഗശക്തിയാം ഇക്കുതിരയെ വിട്ടയയ്ക്കുന്നു ഞാൻ വിശ്വസംസ്കാരവേദിയിൽ പുത്തനാം അശ്വമേധം നടത്തുകയാണു ഞാൻ വിശ്വസംസ്കാരവേദിയിൽ പുത്തനാം അശ്വമേധം നടത്തുകയാണു ഞാൻ. നിങ്ങൾ കണ്ടോ ശിരസ്സുയർത്തിപ്പായും എൻ കുതിരയെ ചെമ്പൻ കുതിരയെ നിങ്ങൾ കണ്ടോ ശിരസ്സുയർത്തിപ്പായും എൻ കുതിരയെ ചെമ്പൻ കുതിരയെ എന്തൊരുന്മേഷമാണതിൻ കൺകളിൽ എന്തൊരുത്സാഹമാണതിൻ കാൽകളിൽ കോടി കോടി പുരുഷാന്തരങ്ങളിൽ കൂടി നേടിയതാണതിൻ ശക്തികൾ വെട്ടി വെട്ടി പ്രകൃതിയെ മല്ലിട്ട് വെട്ടി നേടിയതാണതിൻ സിദ്ധികൾ മന്ത്രമായുര പിഞ്ചിക ചാലന തന്ത്രമല്ലതിൻ സംസ്കാരമണ്ഡലം കോടി കോടി ശതാബ്ദങ്ങൾ മുൻപൊരു കാടിനുള്ളിൽ വച്ചെൻ്റെ പിതാമഹർ കണ്ടതാണിക്കുതിരയെ കാട്ടുപുൽ തണ്ടു നൽകി വളർത്തി മുത്തശ്ശിമാർ കാട്ടുചോലകൾ പാടിയ പാട്ടുകൾ ഏറ്റുപാടി പഠിച്ച മുത്തശ്ശിമാർ കാട്ടുചോലകൾ പാടിയ പാട്ടുകൾ ഏറ്റുപാടി പഠിച്ച മുത്തശ്ശിമാർ ഇന്നലത്തെ ചരിത്രം മയങ്ങുന്ന മണ്ണിലൂടെ കുതിച്ചു പാഞ്ഞിടവേ എത്ര എത്ര ശവകുടീരങ്ങളിൽ നൃത്തമാടിയതാണ് കുളമ്പുകൾ ദ്രുപ്തരാഷ്ട്രപ്രതാപങ്ങൾ തൻ കോട്ട കൊത്തളങ്ങളെ പിന്നിടും യാത്രയിൽ എത്ര കൊറ്റ കുടകൾ യുഗങ്ങളിൽ കുത്തി നിർത്തിയ മുത്തണിക്കൂണുകൾ അക്കുളമ്പടിയേറ്റേറ്റു. Good afternoon. Today I am here to recite a comic poem written by D.H. Lawrence named Mosquito. When did you start your tricks, monsieur? What do you stand on such high legs for? Why this length of shredded shad? Your exaltation? Is it so that you shall lift your center of gravity upwards, and weigh no more than air, as you alight upon me? Stand upon me weightless, you phantom? I heard a woman call you the winged victory in sluggish Venice. You turn your head towards your tail and smile. How can you put so much devilry into that translucent phantom shred of a frayed corpus? Cure with your thin wings and your streaming legs how you sail like a heron on a dull cloud of air and nothingness. Yet what an aura surrounds you, your evil little aura, prowling and casting a numbness on my mind. That is your trick, your bit of filthy magic, invisibility in the anesthetic power, to deaden my attention in your direction. But I know your game now, streaky sorcerer. Cure how you stalk and prowl the air in circles and evasions enveloping me. Gowl on wings, winged victory. Settle and stand on longing shranks, eyeing me sideways and cunningly conscious that I'm a very speck. I hate the way you lurch off sideways into air, having read my thoughts against you. Come then, let us play it unawares and see who wins in this slight game of bluff, man or mosquito. Thank you.
Hi all, happy reading day. I am here to present before you a short poem written by me. How I lit my ill-lit soul. No matter when my soul is ill-lit, I seek to calm. Then I went into a terrain of ecstasy. There I could sport icons as one that endured merriment to my ill-lit soul. Dusky or dazzling my soul is, until hell freezes over, I chose to amuse over the want of reading. I do a lot of excursions by reading, and I got many ravishingly beautiful ends to get down to New Dawn. Thank you.